Mbarira, urafise umutima n'ubwenge bikwiye wewe? Wewe wankurikiye gute? Sinakubujije kunkurikiraga wa mwana, kandi sinzi ico ushaka ku wewe. Mama, washaka nkurikiye nde? Ntakurikiye wambyaye. We ntiwumva wewe, Darire, we ntiwumva, nta matwi ufise. Mama, je shaka ko tubana mu rugo. Ushaka kuza kunsamburira urugo? Mama. Sinakubwiye ko ndi ku mugabo Gadarire, kandi namubwiye ko ata mwana mfise? Ushaka iki wewe? Je sisubira ya ruguru, je kwama mu bijumbu, kwama mu isombe, je vyandambiye. Ushaka bigende gute? Mama, je aka kanya sisubira rugo, nshaka ko tubana mu nzu imwe. Kubana nje nawe nticokunda, kuko urugo ndimwo navuze yuko ata mwana mfise. None wumva uje harya iwanje vyoca bigenda gute? Subira iyo waje uva, kandi numva uruge mu mutwe, ntuserereze, usubire iyo wavuye. Umugabo we mubwire ko ufise umwana. Sawa, reka ucuza tujane, ariko rero à condition que uriko uranyumva neza. Ndakumva mama. Uzokwigera uvuga ko ndi mama wawe, ndosha ndakoneza. Turiko turumvikana? Nakubwiye ko umugabo ndiko atazi ko mfise umwana. Nzobikora. Uzompamagara ko ndinde tantine wawe, ukazokwihenda ukavuga ko ndi mama wawe. Urumva? Ubishyire mu bwonko, mu mutwe, ko je ntari nyoko wawe. Ntibizohave binagutoroka ngo uvuge, usange wavuze ngo mama. Wavyumvise? Be umena mshanga mutwe. Ndameze neza tu. Si? Ya, ndameze tu. Jewe umenga nyene uri muri moda. Oya, gusa nuko mbona umuntu mushasha ntaramenya uwo ari we. Oh, rero nico gituma nshaka ndamupresente impande yawe umumenye. Ejo yashitse, mugabo yashitse yarushe, kiraryama. Nawe urabona waciye uzi amasaha yagiye, hama ntimwaba mukibonana. Yego, ngira ngo wamubonye. Namubonye. Ikirenze kw'ico, ikintu nshaka ndagusabe, uwo on ndi belle-sœur wiwe. Rero yaje kuba ngaha. Rero mu byo nashaka kugusaba, ko ndazi yuko tubanye neza, uri umuntu wanje nanjye umuntu wawe, sibyo? Ya chérie, nta kintu na kimwe wokwigira usaba ndakikwimye, ndagifise. Ndabizi rega, niwe wanje, urabizi ko ndanakubuze vyonamfana. Oh, mushitsi. Oh, karibu cyane, urisanze. Merci beaucoup. Oh, icyumba cyawe ni kiriya nyine washikiyeho. Ni cyiza cyane rwose. Ya. Ahasigaye naho uzoga ibyo turiye. Ah, nizere ibyo Ya. katakibazo. Ntari nta na kimwe. Ubu rero oh, ugiye kuba umwana w'umuryango. Okay? Wisanzure. Ah, witwa nde? Bienvenue. Ah, chérie, yitwa nde? Urafise isoni. Nitwa Helen. Darlene. Darlene. Akazina keza vraiment. Nizere ko uri umwana mwiza kuko ufise n'akazina keza. Kandi no kw'isura biragaragara ko uri umwana mwiza. Oya kabisa, ntari bigiwe. Usanzwe ndamuzi, ni umwana mwiza cane. Oh. Nta kibazo pe, nta kibazo. Oh, Sawa. urisanze. Yego. Ya. Merci. Ego. Oh, be. Hari umuntu ngira ndabe ngaha. Kw'ibarabara gato. Nta kibazo, murabe, natwe turiko turaganira nyene. Ya. Sawa. Kubera iki wahisemo kuza kuba kure yanjye kandi ukaza utanansezeye? Sorry, byarashitse, nahise ndabyitegura yuko nogenda ntagusezeye. Naguhize kuri phone ndakubura, mpitamo kuza kwa tante wanje. Ndani kwa tante, cyiza cyane. Nimba ari kwa tante, ndabona tata agufashe neza vraiment. Cyane, aramico nifuza cyane rwose. Rega nkikubona nagize ubwoba, nibaza ko hoba hari umuntu yamaze kumvangira mu rukundo. Oya, ntawe. Ariko atumiye imita gato yose. Ngeze aho nawe ni wowe nyene. Oh. Gusa na ndabona wawe mwinshi. Babe, I love you. Ndagukunda. Kandi cyane, numva ata kintu gishobora guhagarika urukundo rwanje nawe, nzira ko ari forever. Ah, chérie, ni ukuri nawe umuhungu mwiza cyane rwose ku isi, vraiment nta muhungu ameze nka nabwabona. Merci. Ese chérie, nibagiye, ndakuzimanike. Oh. Hari jus, amazi, ibintu byose birahari, amata, ikivuguto cyose, byose birahari. Okay, c'est kubera ko nari nifuza basi ko dusohoka, mba numva umenga ntacyo mfatira hanze, ariko merci. Okay, undi munsi ndibaza. Nziza. None tugeze mu kabare tugafata ico kurya bikatunanira, amba ko ikibazo. Okay. Ndumva ndabyishimiye cyane tusohokanye. Ega na cyane cyane urazi ko duheruka gusohokana kera. Ubwo nari ndakubonye uno munsi cyari dutegereza, sivyo? Cyane. Kandi umenye ko ntacyo wigeze umbona ndagifise kandi ntacyo uzombona ndagifise. Ariko chérie, tante wawe ujya ndakeneye kumubona. Tante wanje? Ntari hafi se? Tante wanje? Ah, tante wanje sinzanagiye, ngasimbiye ku isoko. Okay, nubwo ntumubona uno munsi ariko nzumubona. Ntari vraiment, nzomubona wenda niwagaruka azoba ahari, ndibaza nzomukwereka. Uza kumundamukiriza ba, sivyo? Ndamubwira. Ubona twogenda ubu nyene canke urafise ibindi bintu bagomba gukora? Ah, hari ibintu nguma nkore wenda mu rugo, ariko uzogaruka ejo uzankora. Ariko ndashaka uno munsi. No munsi? Kumenga ngabo muhira tante yonkarira. Ha baby, reka tugende. Urazi ko duheruka gusohokana kera, ariko nibaza ko ata kibazo y'imisozi. Okay, ko ndagukunda nta na kimwe, reka ndakwemereye, gusa tunyaruke, siko? Nta kibazo. Okay. Ngende. Ah, uca wihagurutsa. Oh, Dari. Alo. Oh, reka kwigira inyuma. Umva, oh, hari ikintu ushaka kukubwira. Uvuga nkakubyeke nkakumva. Oh, Dari, urashobora kwemera je nawe tukinjira mu rukundo? Si nawe twinjiye mu rukundo? Ariko ivyo mvuze wumva ari igitangaza? Ndikunda rota cyane? Oh, no, nturi kurarota. Oh, ntabwo uri kurarota. Icyo uzo, Dari, umva, icyo uzokwifuza cyose nzokigukorera, okay? Ndumva ndabona twinjira mu rukundo. Ah, no, Dari, ndifuza agakobwa keza twoza turajyana ikirori je nako. Dari, ndagusezeraniye ko nzokora buri kimwe cyose uzokwifuza. Mbarira basi ikintu ushaka ndagukorera, ikintu ushaka ndakugurira, ariko je nawe uza urankora ivyo ushaka. Aha, okay, reka nemeye kubw'urwo rukundo, ariko kimwe, ntihazugene umuntu n'umwe azomenya ko je nawe dukundanye. Ndakubwira ijambo rimwe gusa: nubwo ndakwemereye, ntuzofate nk'aba bakobwa bo hanze. Uzomenye ko nkuye mu rugo. Nzogerageza uburyo bwose ndakubahishe, ndaguha agaciro, okay? Okay, tuzogera imipanga. Ico ni ciza. Cyane. Ndifuza ko uno munsi usohokana nawe mwibanga ntangere, sawa? Je ndavyumva. Oh, mama. Okay. Oh, vraiment ndanezerewe cane. Okay. Ah. Oh, nipfuza icana nkawe, ariko uno munsi ndakironse, bébé. Abe. Chérie. Ah, ndumva bindenze. Cyane. Ndumva bindenze. Kundusha kwemera mu mutima wanje. Ese nawe wahora ubishaka nyine ukabura aho bica? Nyine gusa nyine njye mwumva nyine mubwiye ko umwunda. Wow. Cyane. Ndakorera akantu mu cumba. Ndakorera akantu mu cumba. Okay. Ah. Oye. Basi mbabarira, ariko nanjye ntahure na gatoya. Ni ukuri ndagukunda. Basi mpa n'agahimba na gatoya k'umutima wawe, basi nanjye numve ko nakwishima. Liza, ntabwo nshobora kuronka ikibanza ndagushiramo mu mutima wanjye, kuko ikibanza ni ukugushizemo nagishyizemo mu wundi. Narakubwiye, je ntabwo ngukunda, ufise uwo nkunda. Uwo mukobwa wundi wowe uvuga aho ukunda si umukobwa nka jewe, andushiye. Liza, ariko uratahura urukundo icyo ari cyo? Urukundo ntabwo ari nk'impuzu baja mu isoko ngo bagereranye agaciro kimwe n'akiyindi, ariko urukundo ni uburyo umuntu ashobora gukunda mugenzi we ataravye ngo arirabura canke ari inzobe, ataravye ngo ni mugufi canke ni muremure, ataravye ngo afise iryinyo rimwe canke afise menshi, ataravye ngo inzara zararutse canke ibindi. Ariko gukunda ni ikintu kiba mu mutima w'umuntu. Niba ntagukunda, sindagukunda. None nyene ko ubizi yuko ari ikintu kiza mu mutima w'umuntu, kubera ikintu tudashobora kongera umuntu? Please, ndakwisabira ikintu kimwe conyine. Numviriza, numviriza, basi ndagusaba ikintu kimwe. Izi je nakubwiye, ntabwo ngukunda. Okay, nabyumvise. Basi ndakwisabira, uwo mukobwa uvuga ko ukunda, basi jewe uzopfuma umpuza nawe, basi nje ndamwisabire. Basi ndumva ko ata soni nazikeya nobwira jewe ndiko ndamwisabira ko je nawe twakundana, basi nka bikitwa ko dukundanye, basi nkumva ko je nawe dukundana. Liza, sinumva ko ibyo uriko urasaba jewe nobigukorera, kuvuga ngo ni akantu gatoya. Wowe uba wumva umenga ni akantu gatoya, ariko ntabwo ari akantu gatoya. Sishobora gufata wewe ngo ndakumatanye n'uwo nkunda. None basi ku gihe giheze ndiko ndabigusaba ako kantu gato konyene, ndagusabye gato gusa, ibindi basi navyihojeje, basi ako kantu gato konyene. Kuguhuza nawe ndumva ari ikintu kigoye kuri jewe. Wowe ugomba ko ndaguhuza nawe, umusabe yuko mwonkunda muri babiri. Ivyo bintu urumva ko bishoboka mu gihugu cacu c'Uburundi? Ndagusezerana ko je nawe je ntazobasambuza n'uwo mukobwa mukunda. Ni ukuri uzobinkorere, ndabigusabye, please. Okay, nimba ushaka ko ndabahuza, nzobahuza. Ndagushimiye n'ushobozi bw'imirimbo, ndabigushimiye. Liza, ivyo kubona ndabanza ibintu hama nzobahuza. Niba ushaka ko ndabahuza, ivyo muzovugana nimwe mubizi, ariko ku bwanje sinshobora gukunda abantu bamwe. So Dani. Abe. Meze neza. Cyane nawe? Ego, mbe chéri wanje yari yoba yarigeze kuza ngaha? Chéri wawe? Mm. Ntabwo nigeze ndamubona ngaho mu rugo. Kubera ko ubimbagije wawe? Mm? Kubera ko ubimbagije? Nta na kimwe. Nta na kimwe? Kwari kukubaza nyene mve ko yoba yaje ngaha. Gusa ngize amakenga, sinzi impamvu mbagije, kuko ntakunda kuza umbaza ivyo bintu kenshi. Hama iyi kanzu yanje yashitse mu cumbi wanje gute? Isi yagwawe? Iyo kanzu ukomeza ni rwanje. Yashitse mu cumbi wanje gute? Basi nakubujije ari kwinjira mu cumba canje n'umugabo. Nsanze ibintu bisanzaye, amashuka asanzaye, igitanda gisambaguje, vyagenze gute? Wariko urarondera iki? Wihangane, byashitse. Ribe irya mbere n'irya nyuma nsubira kubona winjira mu cumba canje. Tuko turumvikana? Ndavyumvise. Ubishire mu matwi, apana mu matwi, ubishire mu mutwe. Siyo kubona winjiye mu cumba ciwanje, icumba cawe twarakiguhaye, uca ndagukumena ayo maso. Kandi sinjye mba ndiko ndahiga impuzu nambaye iwawe. None izi ntuzosubire, umwana ntibambarana na nyina wiwe. Navyumvise. Okay. Dari. Abe. Nimba ari aho wagiye kuba kure yanje, sigaye ndagukumbura cyane ku buryo bw'uko gusinzira, gufungura, niyo ngiye muri douche biranka ko noga nkamara umwanya muremure ndiko ndakwiyumvira. Ntakubeshye, nanjye ndyamye ndakurota. Ahantu hose mba ngiye, ndiko ndafungura, ndiko ndagira iki, nguma ndakwiyumvira, ndagutekereza. Oh my God, mba numva ndagukumbuye, nkumbuye kukuraba, umva ndagukunda pe. Kumbe bimbako nawe birakubako. Cyane, aho ngiye agenda nakurenze, njyanye ndakurota aho ndi hose, ndiko ndafungura cyenda nabiheba ndakwibutse. Chérie, nuko kubaha ari byiza canke gutinya ari byiza rimwe na rimwe, nuko zikosa kubw'urukundo rwanje nawe. Wosigurira neza basi. Oya, ibyo nshatse kuvuga reka tubireke, ariko kimwe gusa nuko ndagukunda. Usi ya okay. Ama chérie. Nabe ndakumva. N'umusore ikintu ngomba gusa. Hari ikintu na kimwe ujya urasaba mu buzima bwawe ndakikwiye. Koko? Cyane. Icyo nagusaba okay? Ikintu cyose nogikora ku bwawe. Sure? Cyane. Kweli? Yego. Chérie, no munsi ndashaka umutima wawe. Umutima wanjye shatse kuvuga ngo Ndagushaka. Ihangane, nanjye mba ndagushaka rega, siko nanjye mba numva, nanjye mba numva nkabura aho mbihera niyo mbigenza, ariko nkihangana nyine gusa, nyine wihangane, igihe nicyagera cyo kuntwara, urumva nyine ubwo tuzabikomeza, kizaba ushaka ubundi uzakibona. Nyine nta kundi, reka ndabyihanganira. Merci. Kandi ndagukunda. Ndagukunda cyane rwose. Nanjye sinoreka kwihanganira kuzopfundurira agaseke ku munsi wawe. Kandi agarira ibifata. Cyane. Ndanywa amazi akanyisetse. Cyane cyane, uzi ko namukunda sha, iyo turi kumwe n'ibyishimo byanjye. Sure? Cyane. Okay, baby, ko numva ashaka amazi akanye, basi icyo ndayanywa nta. Ah, ushaka amazi? Nagiye ushaka Fanta. Oya, amazi basi. Ushaka amazi, okay, nta ribi, kangende kuyakuzanira. Aya. Cyane. Ukoze. Okay. Amakuru y'imyese gashya. Sawa, sivyo. Iyo mwaduhevye se mukabare ntimukiza, musigaye muzirira. Wahora uza nkagatiya akanyama kamoroso, nkagira nte, nkakakuringaniriza neza, agatsinda babuye, inkongera agashishita, byose sinabihawewe. Seven, nukuri nta kudakora. Impamvu ntakiza mu kabari, mfise umwanya muke muke ubaho kabisa. Ah, ku buryo ubu n'umwanya wo kuja mu kabari ku mugoroba none abantu barakora akazi, hama 6h zigeze ukoga, ugatembera ukabari, hama nkagukorera rimwe nawe ndagukorera. Seven, nkora avant-midi na après-midi. Kandi après-midi ntaha mw'ijoro. Rero maze gutaha mw'ijoro, casanga n'umwanya mbere wo kuryama nanawubuze bivanye n'ibindi canje mu nkakora. Namwe ibintu vy'akazi mwihaya, akazi imisi yo ngo no kuryama, ngo itiro ryaraheze, za muraryama mugire kuza mu kabari ukiryohererwa, ni bibi navyo. Oya, si bibi, ariko ndose akanya nko muri weekend, zoraba nsimbe ko muri iyi minsi ndafise akanya. Ntaragenda ahubwo nibutse wa mudemu wigira kuza nariya ku kabari ukanyereka, nimba yitwa nde? Darlene. Ah, nywe action. Man, amabizi mwe mwe mwe, ndiko ndotsa inyama ku buryo n'inyama zizigira kubera gusa ibintu mpaye, ndumva ibintu by'ibibizubizu mwene ngo urakunze ntukunze, hari umuntu awukubise ku ntoki. Seven. Yakwakwaniki. Seven. Ivyo uri kurambarira ni ukuri canke ni ikinyoma? Nta makuru ufise we, warase kuja mu kabari, ubu hari uwundi mugabo asigaye amusohokana. Uvuze ngo? Hari uwundi mugabo asigaye amusohokana, vyemere, akaba mu gataho ni mukobwa bafise ni Darirene. Ah, mu bisanzwe ndazi ko utokwihenda, uramuzi kuko tumaze kujyana kenshi hajya mu kabari. Waramunyeretse. Mugabo kuba numvise ko afise uwundi muntu basohokana, kandi nibutse n'imitahe je namushyizeho. Akazi ukora we wishinga mu kazi, umudema kumashaka umujane mu kabari, iyi ngo garuka garuka ndabakatire. Okay. Ndagukatire ndaguhereze. Urakoze kumpaye amakuru, nubwo adahumurije umutima wanjye, ariko navyo nyene. Humura humura gusa, ukoresha umwanya umugarure. Biranyigishije abantu abariho. Koresha umwanya umugarure, wewe mubuza mu kabare. Kuza mu kabari kudushorera nawe agacagirana cyahita rero umuntu amuzana mu kabari ngo ni akazi. Seve, nibutse ibyo nakoze kubona koko tugasohoka, nkamugurira ibyo muzi, nkamugurira, nkamusohokana, nkamurisha, nkamunywera, ariko ukabura icyo mubwira ngo afite uwundi muntu amusohokana muri no minsi. Amahera menshi murasohora, amahera menshi muhagira, ariko umenye yuko umukobwa yagukubise, hariho umuntu agize ne yagukubise ku ntoki. Bébé, kubera ko uriko urashaka kumbabariza umutima bigeze aho? Sinoba ntawe ibyo ushatse kumbwira. Ushatse kumbwira ngo iki? Wansobanurira neza. Nari nzi ko ari jewe nawe mu rukundo, nari nzi ko tuzosazana, nari nzi ko tuzorambana, nari nzi ko tuzosangira akabisi n'agahiye, ukangwaza nkakugwaza, ukansindagiza nanjye nkagusindagiza, tugashikana mu busanza, ukamvanga ukangereka ku wundi muntu. Ngiye nkakuvanga? Sinkeka ko ibyo uri kurambwira ari ibyo, nkeke ko atari ibyo. Nimba chéri, nimba agiye wandambiwe kubera uriya mukobwa wazanye ngaha, ni ukuri jewe kuntuntuza tumugende usohoke. Okay bébé. Oya, ntajya kumbwira ufise. Bamviriza please. No. Ndiko ndakubwira ivyo numvise bambariye, kandi kubikubaza ni ukugira ngo ngire urukundo rwanje nawe, ntabwo kwari kugira ngo ndakubabaze urire. No. Basi please, ntacyo bitwaye, sibyo? Pole, basi ntacyo bitwaye. I love you, kandi urazi ko ndagukunda cyane. Hora, sibyo? Hora, kandi mbabarira, sibyo? Ukuntu iyo sura tuyibona, gumizayo kameramani. Se mbabarira, sibyo? Ibyo uko wabivuze birashoboka ko ari washatse kuduteranya. Kangira ibintu bimeze uku uri chéri wanje. Say sorry, umbabarire cyane, sibyo? Mbabarira, ntabwo nanje ariko nabishaka ko bigenda uko, ariko nariko ndashaka kubwira ibyo nabwiwe kugira ngo ubimenye nimba ariko biri, ubwize ukuri ko ushobora kuba warusunda, ariko ubwo umbwiye ko atawundi warose ari jewe gusa ndi mu mutima wawe, nanjye uracyari uwa mbere kuri jewe, sibyo? Pole, pole, ndagukunda chéri, sibyo? Urabizi ko ndagukunda. Pole, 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 basi, basi, basi chéri, basi, uracyari uwa mbere kuri jewe kandi uzokora muri uwa mbere. Ihangane, nawe washatse kuduteranya, niyabona dukundanye azomaramara kandi azokorwa n'isoni kuko azoba yabona ko icyo yashatse gushikako ataco cavuyemo. Okay. Okay chéri, basi tugenda, sibyo? Please garuka, sinshaka kubona ushavuye, sinshaka kubona ushavuye, sibyo? Sinshaka kubona unezerewe. Urazi ko agasura kawe karyoshe kuraba uriko uratwenga, chéri, agasura kawe karyoshe kuraba uriko uratwenga. Isura yawe ntabwo iberewe n'umubabaro, iberewe n'umunezero gusa. Twenga please, twenga, twenga. Ndagukunda. Nanjye ndabikunda, nanjye ndabikunda. Okay, gusa ntuzosubire kumbabaza kuko ikosa turambabaza nk'uko. Chéri, ntabwo nakubabaza, urabizi ko n'ujya nawe yandondera ntabwo namwemerera, kandi sinzokwigira ndamwemerera, ni jewe nawe. Okay, nzogaruka nabi Ariko wihuse kugenda. Ndafite abantu bakora nk'amagare. Nta kibazo, karibu cyane. Rero murakoze. Chéri. Merci. Bye. Ndaba cyane. Ariko Dani, kubanza kubera ko ushobora kumbesha Dani, igihe nakuresha, igihe nakubwira ko ndagukunda, ntigeze umbwira ko ufise uwundi ukunda, ariko uno munsi. Ushobora kuzana chéri wawe ngaha kandi nanjye uzi ko ndagukunda? Wihangane, byarashyitse usanga namukunze. Mbere yuko nkunda wowe dukundana, urya twari dukundanye, nta kundi nari kubigenza, nahisemo kukujyana nawe umu chéri wanje ko dukundana, ndagukenera mu mutima, kuko nabonye yuko ntari kukubabaza. Ariko uno munsi uhisemo kumbabaza. Oya, byabaye, byarashyitse, simva umwanzuro nofata, simva uko nobigenza. Reka ibyo tubyihute. Eza. Oh, nabahamagaye ndabizeye. Yes. Oh, hari agahungu gatanguye kuntesha umutwe ngaha muhira, gatanguye kunyinjira mu rukundo. Turakumva cyane. Umukunzi wanje rero, oh, ako gahungu ndashaka ko mumfasha tumenye aho kaba, tumenye n'ibyo gakora, okay? Turabyumva. Hasigaye tugakorere.